أعزائي تلاميذ المستوى السادس ابتدائي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حصة جديدة من سلسلة دروس ميز أبرونتيساج أون فرونسي سيزيام أني بريمير. اليوم عندنا الدرس الباج 22، أليكتور ديكسيون، دير أن بويم دو فاسون إكسبريسيف. دير أن بويم دو فاسون إكسبريسيف يعني أننا نقراو واحد البويم، واحد القصيدة بطريقة اللي يعني تكون يعني بنفس الوقت كنشرحوه فيها. الوغ عندنا عنوان هذا الدرس اليوم هو لو غلوب. لاحظتوا ملي كيف كنشوفوا هاد لي نيميرو هنا، سافي دير كو راه الشرح كاين اسفل في اخر النص. الوغ قبل من كل شيء، جوبسيرف، جو ديكوفر لو بويم، جوبسيرف ليماج. ليماج هي هادي اللي عندنا هنا، هاهي هادي هي ليماج كما كتشوفوا. عندنا هاد الوليدات وعندنا هاد الارض، الكره الارضيه. كي كو ريبريزونتيل يعني شنو كتمثل هذيك الصوره؟ كما قلنا فيها الكره الارضيه او لو غلوب تيغستر. كيل لو تيتر دو بويم؟ الوغ لو تيتر سي لو غلوب. اي كي اي ني لوتور؟ شكون هو الكاتب؟ لوتور اي ان حكمت، هذا هو الكاتب ديال هذا النص، او ربما يكون سميتو نور الدين او شي حاجه. المهم لو برينوم ديالو كيبدا بان. دو كيل ليفر اتيل اكستراي؟ il est extrait du livre de le temps des cerises. يعني هاد القصيده هي مشتقة من كتاب اسمه لو طون دي سيريز. نجوز السؤال الآخر، سؤال رقم 4. جيكوت اي جو كومبرون. داك جيكوت اي جو كومبرون، نقراو نصنتو ونفهمو. الوغ نقراو النص ديال لو غلوب. لو غلوب اوفرون لو غلوب اوز انفون au moins pour une journée. Donnons-leur afin qu'il en joue comme d'un ballon multicolore, pour qu'il joue en chantant parmi les étoiles. Offrons le globe aux enfants. Donnons-leur comme une pomme énorme, comme une boule de pain toute chaude. Qu'une journée au moins elles puissent manger à leur faim. Offrons le globe aux enfants. Qu'une journée au moins, le globe apprenne la camaraderie. Les enfants prendront de nos mains le globe. Ils y planteront des arbres immortels. Offrons le globe aux enfants. Offrons, tengoulo offrir, ou la offrir, y a été. أو أعطيهم. أوفرون لو غلوب أو زونفون، أعطيو لي زونفون لو غلوب. لو غلوب اللي قلنا هنايا هو الكرة الأرضية، نعطيهم كرة أرضية، هذا غير تعبير مجازي لل يعني للأطفال. أو موان بوغ إين جورني، يعني على قالك أعطيهم الكرة الأرضية على الأقل يوم واحد. دونون لوغ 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 أفان كيل جو، أفان كيل زون جو كوم دان بالون ميلتي كولور. يعني قال لك اعطيهم ليهم باش يلعبوا به بحال واحد الكره اللي كلها الوان ملتي كولور، يعني متعدده الالوان. pour qu'ils en jouent en chantant parmi les étoiles، يعني باش يلعبوا ويغنيوا بين النجوم. offrons le globe aux enfants، هذه كلمه كتعاود. donnons leur comme une pomme énorme. donnons leur يعني اعطيهم ليهم بحال واحد التفاحه كبيره.
لاحظتوا هادو كلهم دي فيرب على الامبيراتيف، هادو كلهم افعال في الامر. كوم اون بول دو بان توت شود، بحال واحد طريف ديال الخبز يعني اللي هو ساخن. كين جورني او موان il puisse manger à leur faim، يعني على الاقل يوم يوم بامكانهم انهم ياكلوا حتى يشبعوا. Offrons le globe aux enfants. Qu'une journée au moins, le globe apprenne la camaraderie. Yani, au moins, واحد اليوم, la كرة الأرضية تتعلم الصداقة. Les enfants prendront de nos mains le globe. Yani, الأطفال غادي ياخذوا من أيدينا هاد الكرة الأرضية. ياخذوها من عندنا. Et y planteront des arbres immortels. وغيزرعوا فيها واحد الأشجار اللي هي immortel. كاينه mortel و immortel هي العكس ديالها. mortel هي شي حاجه اللي كتموت و immortel شي حاجه اللي كاع ما كتموت. alors on passe à aux questions. que doit-on offrir aux enfants؟ شنو خصنا نعطيو لي زونفون على حسب لي كما قال لنا النص. nous devons offrir aux le globe aux enfants. nous devons offrir le globe aux enfants. Question numéro 5. Dans les trois premières lignes, l'auteur compare le globe à un objet. Lesquels? Galena ftlata dial stora loulin, le katib ki shbeh el kora el ardiya el globe lwahed el ashiya chna houma. Alors, il compare le globe à un ballon, à une pomme et à une boule de pain. Yani ki shbeh le globe bwahed ballon, le pomme bwahed boule de pain. Haye laqina hnaya le globe aux enfants comme awa comme un ballon. Hnaya le comme une énorme une pomme comme une boule de pain. Alors question numéro 6. Que vont apprendre les enfants au globe? Que vont apprendre les enfants au globe? Je n'aurais dit le mot. Les enfants, le globe, je n'aurais dit le mot. Qu'une journée au moins, le globe apprenne la camaraderie. Donc, ils vont lui apprendre la camaraderie. Ils vont lui apprendre la camaraderie. Question numéro 7. Comment appelle-t-on les lignes de ce texte? شنو كنسميو هاد لي لين ديال هاد لي تيكست؟ لي لين تيكونوا في شي قصيده شنو كنسميوهم؟ دونك راه تكون كنا قريناهم السنه الماضيه. لي لين دو alors les lignes d'un poème s'appellent des vers. les lignes d'un poème s'appellent des vers. هاد السطور هادو كيتسموا دي فير في النصوص الشعريه او لا في لي بويم. question numéro 8. de combien de lignes est-il formé؟ يعني شحال من لين كاين في الفير؟ il est formé de 11 vers. كاين 12 ديال لي فير ديال 11 ديال لي فير. dans le poème souligne les de couleurs différents les mots qui se répètent le plus souvent. يعني لي مو اللي كيتعاودوا بزاف في النص خصنا انسترونيوم بشي بلون كما اخضر او لون احمر او اي لون. الوغ هاد لي مو هادو لي مو كي سو ريبيت لاحظتو راه كاينه القاو اوفرون دونون اونفون اي لو غلوب. هادو هما الكلمات اللي كيتعاودوا بزاف لي مو اللي كيتعاودوا اوفرون دونون اونفون اي لو غلوب. لقينا هنايا ها هي لو غلوب عندنا في لو تيتر عندنا اوفرون لو غلوب اونفون. غنرجعو عاوتاني نلقاو دونون هنايا عاوتاني نلقاو اوفرون غلوب انفون دونون عاوتاني هنايا اوفرون غلوب انفون غلوب لي زونفون. دونك هادو هما الكلمات اللي كيتعاودوا بزاف في لو تيكست. الوغ كيستيون نيميرو 11. marque les pauses comme une boule de pain toute chaude comme une boule de pain
toute chaude. Et là, adna, naya, boule de pain, toute chaude. Là, qui adna, une virgule. Toute chaude. Avant, naya, question numéro 10, découpe les syllabes. هذه خصنا نقطعهم بالقراءة إل زي بلان ت غون دي زار بر إم مور تل إل زي بلان ت غون des arbres immortels. Yani, adouma les syllabes, les kainin, amma, m'ksmin, kaksmoum, be, l'sotien. Question numéro 12. Lit en respectant les liaisons et les enchaînements. Yani, c'est un krav, on ftarmo les liaisons et l'enchaînement de l'kalimat. Alors, Adna, donnons leur afin. Donnons leur afin qu'ils en jouent comme d'un ballon multicolore pour qu'ils jouent en chantant parmi les étoiles. Mathematiques, a dit qu'il y a la liaison entre S ou E ou la SA, c'est-à-dire la liaison qu'ils en jouent comme d'un ballon multicolore pour qu'ils jouent en chantant parmi les étoiles. Et donc, quand il y a dit, il y a Canada War, Dars Aliyom, Min, Sharh, Del, Le Globe, il y a un poème, ou Tarfna, le poème. تعرفنا là, qu'est-ce que ça veut dire les lignes ديال le globe. عرفنا انهم كيتسموا des vers. وعرف خصنا نكونوا عارفين كذلك ان les vers كذلك فيهم كاينين les strophes les poèmes كذلك فيهم les strophes. وعرفنا ان كيفاش نعرفوا le texte هذا منين كنعرفوا شكون لوتور ديالو كيكون لتحت و لي اكستريم منين يعني من هذا النص تيكون هو واحد يعني واحد طريف من واحد النص اللي هو كبير او من واحد الكتاب وهنا العنوان ديال الكتاب اللي هو هنايا هو لو طون دي سيريز عندنا هنا لو طون دي سيريز هذا هو الكتاب ديالو وهنا كما تيكون كما تلاحظوا لقينا ارقام عندنا هنايا Ça veut dire que Sharh Kayin le Tacht. Le globe là, ici, et c'est la terre multicolore qui est de plusieurs couleurs. Ou j'ai déjà qu'il est immortel, yani, les ya, yani, m'katmouch. Iden, ida al-Taqiya, fi dars akhar, inshallah. Wastaudiakum Allah, ou la tensaou, yani, l'ajab bil video, ou l'istirak, ida kuntum tushahidoun al-qanat li awal marra, ou kadalika, nashr al-video. ليصل إلى أصدقائكم وخاصة التعليق المرجو التعليق على الفيديو يعني بما إذا كان مفيد أو إذا كان لديكم أي طلب والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته